Assalamu alaikum, siz yuaqırında haberlerini seyredesiniz. Stüdyoda Evgeniya Pekunovich. Bugün programımızda. Uydurulan Hizbut Tahrir işi Bahçesaray 2. grupasının figurantları Rusiyaga alıştırıldı. Azat etilgen gemicilerinin matbuat konferensiyası. Dnipro'da geçkin Kreml mabusları aksiyası. Uydurulgan Hizbut Tahrir 2. Bahçesaray grupasının figurantları Ahmetjittin avuştırıldı. Baqta bizga Deji Demsimidayev haber etdi. Bu avuştırу vaqtında siyasi mabuslarını aqrabalarından bildirgen. Ahmetjittin Rostov-na-Don şehrine yollanacak bu haqda mahkemecinin mahkemeden evvelki oturuşunda haberimiz oldu. Mahkeme kararında yigitlerini Ahmetjit Takkat Tevkiv kanesinde Rostov şehrine yollamak gerek denilmekte. Zira bütün mahkemeler Rostov şehrinde yerleşken Şimali Kafkas Harbiy okrugunun mahkemesinde geçecek emiş. Növbetdeki mahkeme oturuşu sentyabrın 17'sine tayinlengen olsa da gerçek hayatta bu kadar kısa müddet içinde onların Rostov'a alıp barılması kıyın olur. Çünkü alıp geçu esnası iki basamaktan ibaret. Арлен Асанов, Серан Сариев, Эрнест Саметов, Тимур Ибрагимов, Север Зикирьяев, Вимет Белялов ишғай етілген Қырымда сақланған Хизбут Тахрир тәшкілетінде ишрақ еткенінде қабатлана. Олар 2017 октябрында Бахчисарайда Құттевейдің төвлерден сон тәвкиев тергенінді. Ишғай етілген Қырымда Эдем Бекировға қаршы дава ярын бақылажа қолам. Боқта матбуат конференциясында Бекировна дейжесі Алексей Ладин қайтты. Оның сөзіріне көре ішілжелер Эдем Бекировға қаршы даваны қапата бережектер. Sentyabrın 13'sinde saat 13.30'da daha bir mahkeme oturuşu geçecek andaymayıcılar Edem Bekirov'un Kiev'de yerleşken Feofaniya hastahanesinde tedavi olanını tasdiklagan tibbi vesikalarını takdim edecek. Ya da Edem Bekirov'a karşı açılgan cinayet olmağını sebebinden Edem Bekirov'a karşı açılgan iş kapatılacak. Cinayi iş kapatılır, Edem Bekirov'un qadırlığı ilan edilir ya da Edem Bekirov Rusiyanın ellerine şahsen ozu kelip düşmegen malgece toxtatılır. Эдем Бекиров Феофания хастаханесінде болмақта, обырысы күн юрек емелеті кечірген. Хатırlatam ki Эдем Бекиров Украина ve Rusya arasında dönüşу çerçevesinde kayıttı. O işgal ettiğin Kırım'da 9 ay devriminde kınısız tutulmaktaydı. İşgalciler onu silah patronlarını taşıkanında kabartladılar. Azat etilgen siyasi mabuz Nikolay Karpyuk yarın hastahанеден çıkacak. Bu haqda Feofaniya hastahанесінің baş hekimi Igor Semenyev aytты. Bundan son Nikolay ambulator şekilde yardım almağa devam edecek. Baş hekiminin sözlerine göre sabık siyasi mabuzların vaziyeti turğundur. Bazıları küçük ameliyat geçiruvine muhtaç. Bizler artık bütünley teşkil seviyesine geçtik. Erbar'ın sağlık vaziyetini bilemiz. Hatta bizlerde bulunan söylerinin da. Bundan bu yağ teşkilini bitirip tedaviylerini başlatacak belli bir cedvelini yaparak onlarının hastahaneden çıkarıp meselesine bakacağımız. Azat etilgen 24 gemici hizmetini devam ettirmege hazır. Bu haqda matbuat konferensiyasında 2. rank kapitanı Deniz Gritsenko aytdı. Bundan qarı gemicilerinin aqrabaları gönüllerinden desteği için teşekkür bildirdiler. Artık pek çok mektup geldi. Amerika, Yunanistan, Avustralya'da yaşayan Ukraynalı semiddeşlerimizden de ve bu pek büyük bir destektir. Bu pek güçlü bir şey. Hatırlatmalıyım 35 Ukraynalı 24 gemici ve 11 siyasi mabus Ukraynaga qaytıp geldi. Boris Palya'nın son azat etilgen siyasi mabuslarını Feofaniya hastahanesine gemicileri Serbiya hastahanege getirdi. Vaqtincha işgal etilgen Lugansk vilayetinden 54 mabus Ukraynaga teslim etildi. Bu vaqa Счастье şehriyanında ötkürüldü. Getirilgen şahısların çoxusının ampız müddeti bitken ya da bitmek üzere. Hepsi ahir cinayet işlegen mabuslardır. Bu esnasında Edmundsmet Ludmila Denisova nezaret etti. Şu cümleden bugün azat edilecek şahıs da var ve akşam o evine gidecek. Ondan gari apız müddeti bitiyatkan da 7 kişi var. Kreml mabusları aksiyası Dnipro'da ötkürüldü. Merkezde 86 hapxan koyuldu. O kadar Ukraynalı işgal ettiğin Kırım ve Rusya'daki hapıshanelerde tutulmakta deyil teşkilatçılar. Bundan gari onlar siyasi mabuslarının adları yazılgan cedvel yerleştirdi. İstegenler destek mektupları yazabileydiler. Siyasi mabuslarga kol tutuv turunda Dnipro 10 şehir sırasındaki 6. şehir oldu.
Авропа бөлігі Украина ер бүтіндігіне бұзғаны үшін шақси жезаларыны 2020 мартын 15-сіне қадар ұзатты. Бұқта Авропа бөлігі шырасыны сайфесінде хабир етілмекте, жеза жезверінде Украина Верусия 170 ватандашы бар. Бұндан қары 44 шіркет бар. Жезалар бинайын олардың Авропа бөлігіне кірмек ве андаке параны қоланмақ ясақ етілі. Олар бірда ғарып devletleri icbir şekilde Kırım'nın ilhakını tanımayacaklarını tazdıqlaylar. Onlar zaman yanartılıp dura. Çünkü sanksiya iştirakçıları öz faaliyetlerini andaki hesaplarından ziyaretlerini gizlemeye hareket edirler. Шымалей Қырым 10 елінде işgalciler Украина радио сигналını kesip dura. Бақта бізге Қырым оқу хымайжы группасының темсилчisi Ирина Седова кетіп берді. Қырым емірей сынырына яқын чонғарда Украина незіреті алтындығы топрақларда құлия тікленді. FM станция радиолары яқшы шытыле, ата бір кереден 5-7 дәнесі, ләкін көшірі яқшы сигнал келе. Қырым емірей сынырыны кесіп, хақ етірген тарапқа кечтін дегенже радиосигналарын әксіреті шорада кеселе, чүнке işgalciler Қырым ішінде өз қолелеріні тіклеп қойды, ве боледжі Украина радиосигналарыны кесіп туралыр. Гаспар районында 2,5 гектарлық яңғын сүндірілді. Боқта işgalci Қырым МЧСі хабар етмекте. Бұл ресімдерді яңғын нәтижелеріне көре білесіңіз, яңғын геже малінде чыққан. işgalciler дәрісінің мәліметіне көре 100-ден зияда адам етішіне сүндірмеге әрекет еткен. Бұйын еңімізні екінлейміз, ештамыны жұма ақшамы журналистлеріміз более көрді. Құрышкенде.